Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsetvāpi guṇasamiṃyeva bhāsite kappe khiyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītāceva anāgatā ca paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiṃyeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhantikassa mettādayānācakkhādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhalahucittaranānārogabhayūpaddavato nānābhyasanavipattīhi vā vimuttiyā imassañca ārochyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca Imasmiṃ saparittā vā parittakusume, imissaṃ saparittā vālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagānaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumsakkhuneyyā, gaṇhitumsakkhuneyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyasabhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirīkirtimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānā sakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho konāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekkamekassadasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassadasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassatekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhaṃ dukkarā titikkhā laghū citrā, nānārogabhayūpaddavato, nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā, imissañca ārogyathārayaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ sammannati. Yassāyasmato khamati, eseca manavasesānaṃ balena tejena mudukkarā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavato, nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā, imissañca ārogyathārayaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena eteca manavasesānaṃ balena tejena mudukkarā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavato, nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā, imissañca ārogyathārayaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahaṇaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.